Purani puasa Syawalta? Engka to anggota nasa cedde mania ennem meni. De'pa tu gaga. Tabe. Kesempatan besar. Jangan Anda berpikir, "Ah, sunnah tomi, sunnah tomi." Ya, biasa nasa gurutta kade sellei je iyaro pengertian sunnah dilakukan mendapat pahala, tidak dilakukan ada yang bilang tidak apa-apa. Saya bilang, "Oh, ganti itu." Nabilang gurutta, "Salai ko makkeda tidak apa-apa. Itu yang banyak merusak kita." Magi de' mau mattarawe sappo nasa sunnah. Tidak apa-apa ji, sunnah mi. Padahal justru sebaiknya tidak dilakukan, rugi. Itu. Karena taraweh yang lalu bukan lagi taraweh yang akan datang. Tahajud tadi subuh, bukan tahajud lagi sebentar subuh. Berarti Anda rugi. Lewat waktutta tidak melakukan kebaikan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. والصلاة والسلام على أشرف الأنام سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini, marilah kita senantiasa memanjatkan puja-puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena berkat rahmat, hidayah, karunia-Nya, sehingga subuh yang penuh berkah ini kita semua berkesempatan hadir memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ini menjadi jalan masuk surga, insya Allah. Selawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Hadirin wal hadirat yang kinamasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya yakin kedatangan kita semua di masjid ini hanya satu tujuan. Apa tujuan kita? Insya Allah semua kepengen surga. Cocok mairo? Oh. Ada orang mau masuk surga sampai tidak mau alpa dengan tahajudnya. Engka to tau de' namelo mellei sempajang duhana nasaba melo tettama suruga. Engka to tau tabbollo-bollo dalle'na ri agamana Puangnge karena juga kepengen surga. Bahkan ada yang sampai berani mau mati untuk mengejar mati syahid karena kepengen juga surga. Termasuk kita pada subuh ini pejuang-pejuang surga sebenarnya. Aga naseng Nabitta ri hadisna, "Man salaka tariqan yaltamis fihi ilma." Siapa yang menempuh jalan, berusaha untuk mencari ilmu, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Mebbuaki tu laleng tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Walaupun sebenarnya masih ada banyak jalan masuk surga. Maega mopa laleng lo tama suruga. Ako alena gurutta Kali Sidenreng almarhum. Atamangengnge suruga bukan karena banyaknya pahala, tapi orang masuk surga karena tidak adanya dosa. Maka sekarang ini usaha apa? Tidak perlu banyak usaha. Cukup satu yang diusahakan. Berusaha bagaimana dosanya ini selesai. Dosa itu ada dua. Yang pertama, dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya ingin meyakinkan kepada semua yang hadir bahwa tidak ada dosa yang tidak diampuni oleh Allah. Sebesar apa pun dosa itu, selama yang bersangkutan mau tobat, insya Allah. Dalam Al-Quran, di dalam surah An-Nasr, "Innahu kana tawwaba." Apa yakin aku, engka 50 menit tau kapang nappa massempajang? To sukkuru'na tu engka napangobbi. Mangingngi mani mengkalingai benena mannenna. Lao toni masigi massempajang. Ya. Insya Allah, jangan ki ragu. Bagaimana dengan sholat saya ini, berapa tahun sejak saya masuk masa balig? 15 tahun. 50 meni taung umuruna nassempajang, hati-hati, 35 taunna massappa matu yolona Puang Allah Ta'ala. Tapi insya Allah dengan usaha taubat, menyesali, meninggalkan, dan ganti yang perbuatan yang baik, maka insya Allah musyrik sekalipun Allah ampuni selama yang bersangkutan mau tobat kepada Allah. Musyrik. Kira-kira biasa yengkalinga ayatna Puang Allah Ta'ala, "Innallaha la yaghfiru ayyusyraka." Sesungguhnya Allah itu tidak mengampuni dosanya orang yang musyrik. Allah tidak mengatakan sesungguhnya Allah tidak mengampuni dosanya orang yang telah musyrik. Seandainya makkeda Puang Allah Ta'ala yang telah musyrik, selesai. Asal purani pago yasengnge appaddoangeng, namo tobaki deto naddampengi Puang Allah Ta'ala. Untungnya di sini memakai kata fi'il mudhari, ayyusyraka, sedang dilakukan kemusyrikan, terus dia bertobat, terus meninggal, maka Allah akan ampuni dosanya. Makanya sambungan ayat ini, "Walakinnallaha yahdi may yasha." Akan tetapi Allah mengampuni dosa orang yang dikehendaki. Berarti engka mopa laleng. Kalau seandainya ada di antara kita ini pernah melakukan hal-hal yang mengarah kepada kemusyrikan, apa iwita makkukkuewe, iya nonroi te seke abala. Engkalingai. Iya nonroi te seke abala. Maseke mesogi abala. Dan banyak jalan dia harus tempuh, Bapak sekalian. Ada yang sampai ke Jawa mencari supaya bagaimana kita cepat kaya. Hati-hati. Maseka melo madising, biasa to. Agi-agi podangngi ko tau iya to napagau. Loki koro sapo e, menre si. Kenapa? Mau cepat sembuh. Maseka memang lakkai. Abala to itu. Accenni massanro. Namo gare sanro de to penalakkai. Ko dicarana? Ini kita sudah sering dapatkan sini, teman-teman, lebih ke hadir. Kenapa sekarang ini banyak penyakit? Sedikit-sedikit sakit. Kenapa yang kita makan selama ini serba instan? Atau maseka to? Pabbulu doria maseka mesogi, gangkanna ya nacepa e. Kede benena tu meji manre paronggo. Kede, depa ji namatasa lo kaiye. Keda, tebbangi, cepai. Icepai ele, matasa araweng. Yanre wenni, joli ele. Akibatna rupa maseka tania cawa-cawai. Kapan orang keburu, pada akhirnya apa? Dibantu oleh asy-syaitan. Saya teringat waktu studi banding di Jawa. Pas di mobil, pas di Malang itu, ada saudara sahabat saya di sana tinggal. Apa dia bilang? "Ustaz, kau lihat itu gunung." "Kenapa itu gunung?" "Itu namanya Gunung Kawi. Yang paling banyak datang di sana adalah orang Bugis." Woi, kelele sedding. Pak Ogi kie. Saya bilang, "Kenapa datang di sana?" Katanya, "Minta untuk kaya." Begitu dia kembali sukses, maka kembalilah di sana. Ada yang sembelih kerbau, ada yang sembelih kambing dan sebagainya. Kenapa? Hajatnya terpenuhi dengan minta pada gunung itu. Nauzubillah. Kalau seandainya ada di antara kita pernah melakukan seperti ini, Bapak sekalian, mari kita tobat. Kita sesali, weh, ternyata apa yang saya lakukan selama ini, cacca kasi Puang Allah Ta'ala, toba na Puang. Tassala ka kasi. Dia sesali itu. Pada akhirnya apa? Dia tinggalkan. Tidak akan lagi melakukan hal-hal yang mengarah kepada kemusyrikan. Bahkan sampai dia mengganti perbuatan yang baik. Bagaimana caranya? Mereka justru melarang orang. Aja namujama iro sappo. De nasicocok agamata. Ke saya ini sudah pernah ke situ. Ternyata dilarang oleh Allah. Makanya Bapak Ibu yang hadir, orang yang melakukan musyrik itu ada banyak sebabnya. Mungkin karena sama sekali tidak tahu, tidak paham, terus turun hidayah, mereka tobat. Kalau saudara mengatakan tidak ada ampunan, nauzubillah min zalik, Anda lebih hebat dari Allah. Ini dosa kita kepada Allah. Selama Anda mau tobat, insya Allah. Tapi sebaliknya, sekecil apa pun dosa kita tidak mau tobat, jangan berharap diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk kelebihan mendatangi masjid-masjid. Ya, apa yang kita lakukan selama ini, insya Allah perjalanan dari Parepare sampai di sini, innal hasanat yuzhibna sayyiat, kata Allah. Sesungguhnya kebaikan-kebaikan yang Anda lakukan itu, kata Allah, itu akan menjadi penghapus dosa segala keburukan. Aja na tarekengi siaga bensin, siaga bensin, siaga, weh, cappu isi kantong, ha. Aja na bensin pikkiriki, dosata na taurusu. Itu. Melakukan kebaikan itu sebenarnya ada motivasi. Bagaimana memotivasi untuk selalu melakukan kebaikan? Mudah untuk melakukan kebaikan, tingerang iyaro wassele'na. Itu. Aja na muingerang pengorbananna, ingerangi wassele'na. Kenapa tukang batu kerjanya luar biasa, Pak? Iya, mangessa batu, mangessa semmeng di terik matahari. Kenapa mereka semangat? Karena mereka ingat gajinya. Kalau saya masuk 30 hari, kelas 100.000, oh, 3 juta, bisa maka beli motor dan sebagainya. Itu motivasi diri. Kalau kita ini yang sudah tua-tua, aja mena ko tomatoana mako, ai, manessa macawe ni, Pak. Iya, lebih mai ko Pak Bitauki. Kalau perlu orang kalau sudah umur 60 tahun, apalagi kalau sudah ki pensiun, syukur maki. Ya, Anda diberikan umur sampai Anda bisa pensiun. Kenapa bisa pensiun? Karena sebelumnya Anda berusaha. Yang paling penting lagi diusahakan bagaimana pensiun nanti di akhirat. Bagaimana mau pensiun di akhirat? Sekarang kerja. Kerjanya apa? Datang ki selalu sholat berjamaah di masjid. Puasa Syawal. Wih, purani puasa Syawal ta? Engka to anggotana secedde mania, enneng meni. De' patu gaga. Tabe. Kesempatan besar. Jangan Anda berpikir, "Ah, sunnah tomi, sunnah tomi." Iya, biasa nasa gurutta kade sellei je iyaro pengertian sunnah dilakukan dapat pahala, tidak dilakukan ada yang bilang tidak apa-apa. Saya bilang, "Oh, ganti itu." Na bilang gurutta, "Salai ko makkeda tidak apa-apa. Itu yang banyak merusak kita." Magi de' mau mattarawe sappo nasa sunnah. Tidak apa-apa ji, sunnah mi. Padahal justru sebaiknya tidak dilakukan rugi. Itu. Karena taraweh yang lalu bukan lagi taraweh yang akan datang. Tahajud tadi subuh, bukan tahajud lagi sebentar subuh. Berarti Anda rugi. Lewat waktu ta tidak melakukan kebaikan. Iya. Jadi tesellei iyaro. Sunnah, melakukan sunnah itu dilakukan pahala, tidak dilakukan rogi. Nah, insya Allah. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Yang terakhir, sebangka Pak Bici nangkali cinampa ni kare. Dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, intinya apa? Selama Anda ingin bertobat, Anda mau tobat, tinggalkan, sesali, dan ganti perbuatan yang baik, maka Allah akan mengampuni dosa ta. Tapi ada dosa yang paling berat, kata Imamul Ghazali dalam kitabnya, dosa yang paling berat adalah dosa sesama manusia. Itulah sebabnya kalau selesai Idul Fitri, ada kegiatan biasa diadakan oleh pemerintah bekerja sama dengan masyarakat, halal bihalal. Apa makna halal bihalal? Halal bihalal ini adalah produk Indonesia, murni. Tidak ada di Arab Saudi, tidak ada di Mekah itu halal bihalal. Apa makna halal bihalal? Dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia adalah saling memaafkan, bukan saling meminta maaf. Beda tuh, Pak. Beda saling memaafkan dan saling meminta maaf. Ternyata di Al-Quran itu tidak ada perintah minta maaf, tidak ada. Yang ada dalam Al-Quran adalah perintah memaafkan orang. Tapi apakah boleh meminta maaf? Boleh. Malah dia menghukumi sunnah. Kenapa dalam Al-Quran tidak ada perintah minta maaf? Yang pertama, alasannya dikhawatirkan kalau orang menganggap biasa yang namanya kesalahan sesama manusia. Taroni jolo wala sandala'na, baja pasiwa jama. Taro jolo lo cerita ja. Besok lagi kalau saya dekat di soal di masjid, saya jabat-jabat, jabat tangan lagi. Ini dianggap jangan sampai dimudahkan, dipermudah, Bapak sekalian. Itu alasan pertama. Alasan kedua, kenapa tidak ada perintah dalam Al-Quran perintah meminta maaf? Meminta maaf itu berat. Apa beratnya? Terkadang kita mau datang, taddampengika sappo, dampeng alemu, niki suruh ko. Aga ni pagau? Ya, to coro-coro na, taddampengika, dampeng alemu, niki suruh ko. Ini alasan pertama. Alasan yang kedua adalah kenapa perintah minta maaf dalam Al-Quran tidak ada? Meminta maaf itu berat. Apa beratnya? Kalau seandainya meloki melo dampeng yang bersangkutan lagi pergi merantau, degagai. Ika ji melo dampeng sappo, sai degagai laba ilo sumpa. Nomor HP na sedde gaga madde bami. Wih, rajjipat. Alasan ketiga, mau minta maaf yang bersangkutan meninggal dunia. Ikaji kasi melo dampeng koe. Magiro kede. Biasa massikola ka okko SMP. Alena mabbalu jalangkote. Wanre tellu jalangkote na ciddimi waja. Jadi, meka kasi melo dampeng kede, taddampeng ero jalangkote dua ero. Kede mate ni. Pekko ditu pale, ke sappai anakna. Dicari anaknya juga tidak tahu ke mana anaknya ini. Maka ini semua akan diproses di akhirat. Menjadi perkara besar. Jangan dianggap biasa, Pak. Memanggil, mengambil barangnya orang. Jangan menganggap biasa. Jangankan 1.500, 100 pun semua diperkarakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Melakukan kebaikan walaupun sebesar biji zarrah, semua akan diganjar oleh Allah. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Melakukan keburukan sekecil apapun, semua akan diganjar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang kita lakukan subuh ini, perjalanan kita, taddeke maneng itu, bensitta, bangnge, puppuna bangnge, taddeke maneng, aja tapikkiri kero. Yang penting apa? Allah menghapus dosa-dosa kita. Kenapa? Yakin insya Allah. Kalau kepengen surga, maka berusahalah cukup satu ini, dosata bawang tala sara. Ko makko itu Ustaz, aja na wassempajang lima wettu, madosaki. Itu. Selain itu, Bapak yang hadir, setelah kita sholat, mari perbanyak jabat tangan dengan saudara-saudara kita. Itu ko to majjama-jama na iya tu, sialloloreng dosa kita, iya tu. Ma min muslimaini, tiadalah dua muslim, yaltaqiyani, bertemu. Yaltaqiyani di sini berlaku secara umum, di mana pun, di masjid, di luar masjid, di pasar, di kebun. Fayatasafahani, berjabat tangan keduanya, illa ghufira lahuma, melainkan Allah mengampuni dosa keduanya, qabla ayyatafarraqa, sampai orang ini berpisah, insya Allah. Oleh karena itu, mudah-mudahan apa yang kami sampaikan ini berberkah kepada kita semua, sehingga pada loni metto lisu male sara dosata. Biasa malai duitna tauwe, biasa malai paona tauwe. Kaluku, tello, iti. Mega to rupanna. Jelasnya mengambil haknya orang tidak diminta, tabe. Mala gore-gore, beneta podangi. Aja na mala gore-gore, ya purani upoda beneku. Aja lalo mala gore-gore ko bottingi. Hai, narekki nasa deh, narekki ka. Mo nareakki, mujujuni matu, ni tamanakki bali-bali ke deh, benena lagi ustaz e kerui. Macet to di pakkampongnge mala gore-gore. Itu memang mengambil barangnya orang tanpa meminta, maka tabe itu hukumnya haram. Kecuali kalau yang bersangkutan sudah menghalalkan, sininna kasi pura tassala ko iya, waddampengi ini. Itulah kelebihan memaafkan orang. Makanya dalam Al-Quran yang ada adalah wal afina anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin. Orang yang banyak memaafkan orang, maka itu yang sangat disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanpa bertemu yang bersangkutan, Allah sudah maafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.